Nyob zoo ib tsoom phooj ywg cov neeg cov mloog sawv daws. Hnub no kuv zoo siab kuv yuav rov qab los muab ib txog sab sij huam piav rau peb sawv daws tau mloog. Txoj sab sij huam no nws yog dab zaj thiab kuv yuav muab piav rau peb sawv daws mloog es thov cov phooj ywg sawv daws nrog kuv soj qab mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb zaj sab sij huam no nws ho yuav hais mus li cas thiab yom. Nyob rau muaj ib tug dej nyob rau ntawm lub zos hu ua zos Naj Pas no, muaj ob tug dej, ib tug hu ua dej Poom, ib tug hu ua dej Txias no. Dej Txias no mas Nplog hu ua Nab Ncis no mas yog dej Txias no. Ces nws ntws pais sib vis rau nram lub qab zog thiab nws ntws mus sib tshuam ua ib tug dej loj tsawv lawm no nram qab zog. Ho nyob li pem zos pem no no mas ob tug dej no kuj loj tsis heev thiab. Ces nws ntws mus sib tshuam ces ua ib tug dej loj tsawv lawm ntws mus rau nram qab zog ces ntws mus deb lawm na. Ces hais txog puag nram tus qab dej no mas nws muaj pob zeb loj, nws ntws ua pas kuj muaj tej lub pas loj thiab. Tus dej no nws muaj muaj ntses kawg, neeg sawv daws qhov chaw nrhiav noj nrhiav haus yeej yog nrhiav ntawm tus dej no nram qab xwb. Tus dej no nws ntws mus ua tej lub pas loj, ob sab ntug pas muaj ntsa zeb vim muaj tej lub kuj ntws pais ua tej lub pas kuj yog muaj tej nyuag tauj niam tej ncig xwb, kuj tsis muaj ntsa zeb thiab. Cov pas dej ntws ua pas no ntses mas coob kawg nkaus na. Cov neeg hauv zos pais ham mas yeej nrhiav thaum twg yeej tau noj thaum ntawd li. Muaj tej ntses qab xws li ntses keem, ntses yaim kuv zeb, ntses lawv hu ua ntses npub ncaug, ntses pam mooj, muaj ntses pas cam, muaj txhua yam ntses nyob rau tus dej no. Thiab tus dej no cov ntses yog ib co ntses qab tshaj plaws. Muaj ib lub pas dej nyob ntawm ob tug dej sib tshuam tsis deb nram qab, nyob rau sab nram qab zog. Lub pas dej no yog ib lub pas dej loj ntev, nws pais pem no, pais pem zos no nqis pem zos no pais sab laug, nws ua ib co ntsa zeb thiab sawv kiag ib lub roob loj rau ntawm lub ib sab ntug pas dej uas muaj cov ntsa zeb ntawd. Lub pas dej no Hmoob cov kev mus ua teb yeej tsis muaj kev lug, yeej hla pem qaum pas dej ho mus hla nram qab pas dej xwb. Nws muaj ib txoj kev taug sab ntug dej ntawm lub pas dej no sab laug ntawm cov ntsa zeb, nws ua ib zaj nyuag taw zeb. Tsuj no yeej mus laib thiab, tiam sis yog ev hnyav cab nyuj cab twm yeej mus tsis laib na. Ces lub pas dej no mas pem qaum pas no yog koj nqis kiag rau hauv hla lawm txij nkaus li ncej puab, ho cov me nyuam yaus ces yeej txij duav los yog txij hauv siab, nws kuj teeg teeg tsis ceev. Thaum nqis txog hauv lub pas dej ntsia kiag rau nrad mas yeej tib lub pas dej tus yees ci nplas, yeej txaus rhiab neeg kawg. Yuav yog coob leej thiaj kab hla, yog ib leeg xwb poj niam yeej tsis kab hla. Ho hais txog nram qab pas dej mas nws ua kwj ntws lawm, nws ceev tsawv. Ces ntsia kiag ntawm lub ntxhee tuaj pais rau pem lub qaum pas dej los yeej yog tib lub pas dej ci nplas mus lawm xwb, yeej txaus rhiab qhov muag kawg nkaus li. Lub pas dej no hais txog sab txoj kev sab puab ntsa zeb uas puab lub taw roob ntawd, lawv cov mus txhom txhom ntses mas lawv hais tias tos ib lub qhov ntawm qab ntsa zeb ntawd, mas lub qhov ntawd ntses coob tshaj plaws li. Nws tos ib lub qhov zoo li lub qhov rooj, ces khoob raws lub roob pais lawm. Tsis paub hais tias lub qhov no xyov nws yuav mus tshab rau qhov twg, tsis muaj leej twg tau luag taug lub qhov no mus li. Tsuas yog ploj taub hau mus txhom ntses ces no pais txog hauv lub ncauj qho ces kab teeb yeej pom lub qhov vam vus dub nciab du lug lawm xwb no. Lub pas dej no sawv daws mus txhom txhom ntses kuj yog poob nto ob leeg peb leeg. cov piam sij kuj yog ob leeg kiag lawm thiab. Ces sawv daws yeej rhiab rhiab qhov muag kawg na. Lub ncauj qho, ntawm lub ncauj qho tshwm kiag ntawm pas dej uas cov qab zeb, qab lag zeb ntawd mas ntses coob coob kawg li. Lub caij tshav ntuj tuaj ci ntuas tuaj nyob ntawm ib sab ntug pas dej ntsia mas cov ntses tawm txais kab mas yeej npaum nkaus cov me nyuam qaib uas yus w qhauv xwb na. Lub pas dej no ces txoj kev taug ntawm ib sab ntsa zeb ntawd mus, cov neeg mus ua teb muaj tej zaum lawv mus txog ntawm lub ncaj lub ncauj qho es rooj qhov es to ntawm zaj qab ntsa zeb ntawd mas nws ntaus ib lub yis muaj tej res paj xim tshiab tshiab kiv raws lub yis dej, kiv kiv ib chim kuj ploj rau hauv lawm thiab no. Nws yeej muaj qee yam txawv txav zoo li no na. Lub pas dej no yog tuaj has ntses, tsis txhob tham, cia li tuaj muaj khub li plaub tsib leeg tuaj tso kiag moo rau xwb, yeej mag ntses kawg nkaus li. Ho yog tham hais tias yuav tuaj txhom ntses ntawm lub pas dej no no ces tuaj ces yeej txhom tsis laib ntses, muab moo rau ces yeej npaum nkaus cov ntses dua qhov twg tag lawm, yeej tsis laib ntses li. Ces muaj ib hnub, muaj ib tug tub muaj hnub nyoog thaj tsam 30 xyoo, lub npe hu ua Neej Yis no, nws tuaj mus laij hav dej nws ib leeg xwb. Tus tub no nws kuj yog ib tug tub siab tawv kawg kiag li. Tuaj pais laij hav dej ces nws tuaj txog ntawm lub qaum pas no, nws laij raws lub qaum pas no nce mus rau pem hauv dej. Laij mus tsis deb muaj ib lub me nyuam pas dej kuj tsis loj heev nyob ntawm lub qaum pas. Nws kuj pom cov ntses khiav khiav los rau tej qab zeb ces nws txawm ploj muag mus xyuas. Ua cas pom muaj tsis pom cov ntses uas tseem ciaj khiav khiav ntawd lawm. Muaj ib tug ntses luaj nkaus plab hlaub tuag tib tug qab plab dawb paug rau hauv. Nws muab khaws los saib tus ntses tseem zoo zoo nkauj yeej tsis tau lwj tsis tau tsam li, tab sis ho tsis muaj qhov chaw uas yuav tua raug. Ces nws xav xav nws txawm xav hais tias, yog zoo li no ntshe txhob khaws puam chawj rov qab muab tus ntses pov rau ntawm ib sab ntug pas dej lawm. Nws kuj pais rau pem toj, muaj ib lub nyuag me nyuam pas dej tsis loj npaum lub qub, kuj pom muaj ib co ntses khiav khiav thiab. Nws rov qab ploj muag pais saib, ua cas rov qab pom tus ntses zoo nkaus li tus qub nram lub pas dej nram no tuag tib tug qab plab dawb paug rau hauv thiab. Nws khaws lawm tus ntses coj los saib, ob cas zoo nkaus tus qub nrad luaj li tus qub thiab. Nws xav xav nws txawm poob siab hais tias ntshe tsam yuav muaj txwm txheej dab tsi pob no, nws rov qab muab tus ntses tso plhuav rau hauv lawm ces nws txawm maj mam taug ntug dej kaab tej nyuag kav thas los xwb. Los txog pem toj no, cas pom muaj ib tug zoo nkaus li tus nab qa pw rau saum yav cav, muaj ib yav cav qhuav nyob rau ntawm plawv pas dej. Nws ntsia yog tus nyab nab qa pw tsaug zog ziab tshav ntuj. Nws xav zoj hais tias twb tsis ntsib dab tsi li, muab niag nab qa ntawd tua mus noj xwb no ces nws txawm rho tib phom rau tus nab qa. Tus nab qa cia li tuag zooj nyoos rau saum yav cav lawm. Nws thiaj li tau khaws tus nab qa nqa los, nqa los txog tsev ces nws xav xav, nws xav hais tias nws twb tsis txawj ua noj thiab tsis qab. Nws muaj ib tug phooj ywg ces txawj txawj ua tej niag nab qa noj ces zoo nkaus li qab qab li ces nws nqa mus rau nws tus muj ntawd ua rau lawv noj no. Ces nws thiaj tau nqa nws tus nab qa mus txog tom nws tus muj ces thiaj hais tias nws tua laib tab sis nws tsis txawj ua, kom tus muj ua rau lawv noj no. Tus muj kuj muab txais cia rau ntawm tus muj lub tsev lawm. Ces ib tsam tsaus ntuj tus muj kuj muab ua laib qab kawg nkaus, lawv sawv daws kuj pais noj ua ke. Thaum noj tus nab qa ntawd tag lawm ces tau ib hnub tom qab xwb, cas cia li hnov zoo nkaus yog mob nws lub taub hau. Nws tus muj kuj mob taub hau thiab, ob leeg mob taub hau ib yam nkaus. Zoo nkaus li yog muaj ib txog hlua los yog ib txog siv los zawm kiag lub taub hau, mas mob tshaj plaws yeej mloog tsis tau li. Thaum mob lub taub hau ntawd tshaj plaws tuaj ces zoo nkaus tej pob muag kuj su, lub ntsej muag hauv pliaj kuj su tej lub tej lub zoo nkaus daim nplai ntses. Muab xav cas yog ib qho txawv tshaj plaws li. Ces niam thiab txiv thiaj li tau txhawj xeeb ua neeb ua yaig rau. Ua neeb ua yaig los kuj yeej pom muaj qhov nyuab tab sis zoo nkaus li ho paub tsis meej thiab, ho tus mob los yeej tsis kaj li. Ces thiaj tau sab laj hais tias yog li ntawd ntshe yuav tau mus ham hauj sam saib ntxiv thiab seb yog dab tsi. Ces hais txog tus me tub Tua, nws niam thiab nws txiv kuj mus saib. Hais txog tus phooj ywg uas nws nqa tus nab qa pais rau ua, nws kuj pais saib thiab, ob leeg puav leej mus saib nram hauj sam. Ces hauj sam thiaj muab xuj tag, hauj sam thiaj li hais tias, Neb muab laib lawv ib tug neeg coj los noj lawm mas lawv tsis txaus siab. Yog li ntawd tus neeg ntawd mas yog tus tswv pas dej ntawd tus ntxhais nkauj ntxawm na. Nws twb yuav muab tus tub uas tus tub Neej Yim ntawd mus ua nws tus txiv no, tab sis mas zoo nkaus tus tub Neej Yim tus hwv xyeej loj dua tus ntxhais zaj no lawm, nws yeej muab tsis laib. Es nws twb ua nto ob zaug teeb meem rau tus tub Neej Yim no pom lawm ua puas muaj no ces tus tub Neej Yim thiaj nco txog hais tias nws pais pom ob tug ntses tuag nyob rau ob lub pas dej, puav leej zoo tib yam thiab zoo nkaus yog tib tug xwb, tej zaum yog qhov ntawd no. Nws thiaj tau teb rau txiv hauj sam hais tias yog kawg, nws twb pom muaj ob qho txawv txav xws li pom ib tug ntses tuag, pom ob zaug nyob rau ob lub pas dej mas yeej yog tib tug ntses xwb no ces txiv hauj sam hais tias yeej yog lawm. Qhov no lawv twb pom nws xav muab nws mus ua lawv tus txiv, tab sis mas lawv hwv xyeej tsis luaj nws, nws lub hwv xyeej loj dua lawm lawv muab tsis laib nws. Ces tus me ntxhais no thiaj li ua ib tug nab qa pw tsaug zog rau saum yav cav. Nws tseem muab tua laib los noj lawm thiab lawv thiaj tsis txaus siab. Tam sim no ces yuav tau them nuj them nqi, yog tsis them nuj them nqi, lawv yuav yuav ib lub taub hau neeg pauj xwb xwb thiaj tag no lauj. Ces lawv ntshai lawm ces lawv thiaj tau thov txiv hauj sam hais tias kom thov txiv hauj sam pab puas tau. Txiv hauj sam hais tias pab tau kawg, lawv yuav tsum tau them nqi ib xyoos thiaj them tag. Lawv nug ntxiv hais tias them nqi yuav yog them dab tsi no ces txiv hauj sam thiaj qhia lawv los txiav xyab txiav ntawv los ua xyab txiav ntawv tais yaj khaum ceeb khaum pais pauj, tab sis mas ib lub hlis yuav tsum pauj ib lwm, ib lub hlis pauj ib lwm, yuav tsum pauj kom nto tsib lub hlis kom tag. Ib zaug no mas yuav tsum yog nto pua lub yaj khaum ceeb khaum nyiaj txiag xyab mas npaum li cas los txiv hauj sam yeej hais rau lawv, ces lawv yeej yuav tsum tau los npaj xyab npaj ntawv hlawv mus them. Ces lawv thiaj li los, ob tug tub ntawd thiaj li los npaj xyab npaj ntawv mus them. Ces los ua tau tsib lub hlis thiaj li them tag nrho. Ces cov zaj ntawd ntshe nyaj lawv yuav zoo siab lawm, ob tug tub no nkawd ob qho mob thiaj li kaj zus kaj zus zoo kiag tus qab lawm. Ces txij kiag hnub lawv pauj suaj kaum ntawd los ces ob tug me nyuam no kuj puav leej noj qab nyob zoo, nyob dhia rhees li yav tom qab los lawm. Ces kuj tsis muaj vib xib yuav ua txawv txav rau ob tug no pom hais tias tseem tshuav qhov ub qhov no thiab no ces thiaj tag kiag rau thaum uas pauj hnub suaj kaum ntawd los lawm nawb. Zaj sab sij huam no nws yog ib qho nyuam qhuav tshwm sim tsis ntev no, tsuas kawg tau li 10 xyoo los no xwb. Ces yog ib qho uas yeej ua rau sawv daws yeej rhiab muag kawg nkaus li. Lub pas dej no tam sim no txawm hais tias ntuj los nag npaum li cas los yeej tsis txhub li nawb. Txawm txhub tom tej tag los tshuav lub qhov yeej tsis txhub li. Ces yeej yog ib lub pas dej uas yeej txaus ntshai kawg nkaus, vim nws muaj lub qhov nyob rau ntawm zaj ntxwj zeb raws lub roob no ces qhov no yeej huv si dub nciab xwb, yeej tsis muaj av xuab zeb txhub. Lub pas dej twb nkhaus ntsia mas ntxim av xuab zeb yuav los txhub ti nkaus tim zaj ntsa zeb tid los mus. Tab sis yeej npaum nkaus muaj neeg cheb yeej los txhub kiag txij ib nrab pas dej rov sab tim no xwb, txij kiag ib nrab pas dej rov sab tim zaj ntxwj zeb tid, yeej tsis muaj dab tsi txhub. Lub pas dej no yog ib lub pas dej tam sim no los ntshe yeej tseem coob kawg nkaus thiab. Yog li ntawd yog ib qho txawv txav uas peb sawv daws yeej pom thiab. Niaj hnub yuav piav qhia tej me tub me nyuam kom tsum kiag txij li hnub cov neeg poob dej los no, ces sawv daws kuj yeej tsis tau luag yuav pais ploj taub hau mus rau hauv lub qhov mus txhom ntses hauv li lawm. Yog maj mam muab moo dauv mus rau mag tsawg tus los noj, tsis mag los yeej tsum li xwb. Yog li no, nws yog ib qho sab sij huam nws tshwm sim meej meej nyob rau peb pom kiag ntawm peb lub qhov muag. Es kuv zaj sab sij huam no kuv piav li no los xaus li no xwb. Peb cov phooj ywg sawv daws ho soj qab mloog rau zaj tshiab tom ntej uas kuv tseem yuav hais ntxiv no. Es kuv thov foom kom peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv xwb, es peb yuav koom kev sib mloog, koom kev yuav sib mloog tej sab sij huam no, qhov txawv, qhov tsis txawv, qhov zoo, qhov lom zem zoo li cas, tu siab npaum li cas, los peb yuav sib soj qab mloog ua ke thiab yom. Es ua tsaug rau sawv daws nawb.